Ro dosa RB Block wo phai ye chung nuhphai ha, aro Bru ni keha murti khe ye, welcome murti khe snammo no tui ye ba, phainai bekhe, mane nung bekhe chung ya abo no snam ye sasa na bo. Bo bari khakchang, poila wo media no hambai. Laibimo asuh bosor wo chung bo chini entire area wo bo chini Bru ni area. Khe bo Bru keha area wo keha Bru ni tongmung sni ya hingmang khe sorkar ni keha nouh ktor nouhyungma. Boro chi sni ya nai. Thong ya bo sni ya no no panda wo. Yagra ni phai pho, yaksi ni phai pho, bo zaga wo Bru ni keha sriti khe nuh khe, khe o bo area wo le chini Bru se hing ye ma si ya no panda wo adi mchi yo bo zaga le chini no. Himba are pho mungha sriti bo laibimo nuh ya. Khe omo no abo no khaphang choung ye. Hing khe ang jodi se kroi thanng pho, khnang phuh wo, bo ksung ksung wo sriti tongnang thanngnai se. Thong ya abo no bo biso no panda wo choung ye bo no keha maraimo ni samung bo. Acha, aro wo je murti je slái yagmo le tma tma slái hala, abo no tui sakhnari. Bo sláimo skang phuh rao le tma jati pho chung silamai ya. Himba taoh khe taoh khe chini culture ni keha Bru, chini traditional dress, kaimala, akhe chummala, yakto yakso, tro, bodei bai kheno chini culture ni keha dress, bo bai kheno taoh khe taoh le murti ong tong ou. Hing khe aro thaohphi ya soihmo rao pho, skang phuh slái nai hing ye social media khnamo rao le, abo rao le soihmo rao le slái slái. Slái, abo slái. Chini Kaubru bai kheno soi ha. Kaubru ni spelling bai kheno chung bo keha bo khe sorkar ni nouhyungma no khe chini Kaubru bai tma hing ya, sai kau bai tma hing ya, abo no translate khe ye chini Kaubru bai no soi ha. Tei nung joto ro nini block ni under wo tongnai joto takhu rao no kma chama kau kchaih mchu kma message. Ang kchaih mchu joto no bari khakchangma suh khe ma tong nrao tini nrao bai malaimo jora bari kaham. Ang tini phaing yo choungmo le tini nrao bai malai nai hing no ma choung. Watoi phaimo bai tma bai thanngmo ye nrao ni time rao pho short mai pho time short somoi yo. Weather hamya ongmo bai tma bai malai nai hing ma choung khe bari khe khakchangma tong. Sudur boro ya. Somoi hing ye tong phuh wo nini samung no nung tangnai. Somoi hing tong phuh wo aini samung no ang tangnai. Je brouh somoi jora wo se tangla rao nai. Tumi chini je brouh pho somoi tong sning yo houhgra mai nai rao samung no tangnai hing ye ang ma choung. Akhe joto taoh bo Biskan Gausoba ya sara Tripura chini tongmo ni area ni bsing yo gbangma tong khe abo zaga rao wo joto maimon jora wo, je maimon jora saohthai ye, saoh ni culture, saoh ni dress, akhe saoh ni tongmung, abo no kau ya ye, je zaga wo je yakmar mai nai rao saohthai soilaimai khe hamnai ye ang joto no khabai khubai khe kabo jao. Khe mi taoh wo nang de no sasa samchu. BAC chairman ni tangmul ma tma, MLA ni tangmul ma tma, montri tangmul ma tma, samoha comments tong nuh ou, Anando Bazar bai Dosda lama, borao le tma bo khe phi ya, BAC chairman ha le tma mi, abo dei ma rao nai phi ya, aini tangmar ma hing ye tong ou, abo step step khe lamo tong ou. Ang maimo jora khe ha ang. Monucholita Gausoba, 93 lokho ni lama khe ri ha. Purbhandari ma lama khe ri ha, 27 lokho ni khe ha. Prai bodei khe ye bo Biskan Gausoba wo step step je ang maimo jora ang pa ri pai ha. O Hindi, tao Hindi, poi Hindi. Khe aboro keha jan jan tangmar ma hing tong ou. Montri, montri tangmar ma tong ou, BAC chairman, BAC chairman tangmar ma tong ou, nini MLA ni MLA tangmar ma tong ou. MLA ni khe taha tangmai ou, montri ni khe taha tangmai ou. Bo se jothesto aini tangmar ma ang suh no tang ha, joma la si ang ongmo ha balu ya khou. Khe bo suh no joto no khe ang choung ou, buskang wo jodi se tre somoi ni khe ang nrao bai malai phi nai. Nang dino jonogon no ang ksaih ri ni choung ou. Khe mi jonogon sanai no, samo hajamaimo kau rao pho pa phai ou. Khe abo dei mar jonogon to sanai no, abo sahka pho victim khe ang keha no pho hamya san choung ya, keha party no pho hamya san choung ya, laibimo je block chairman, bung tangmo jora, bung bsa jora tang ha, bini phlao ye tangma no se ang choung ou. Keha tangmo no pho ang hamya sani choung ya. Bosuh no joto no khakchang, nrao di joto jonogon no pho bono ksaih choung ou. Khe aini kau sa boro no pai ri ha, joto no khakchang.